Haaya ta na'ee itti gedene. Ayaa gaa immo, taana carkko qaatsay asissenna. Haa woxa, ta new odiyaabi de'ee. Elle woxa. Aye, lo"obatintto elle odikki. Tanne ne aabbunne hachche itti lo"obaa maqetteetto. Hewennekka hini heeran itti na'ay asa gade katamaa biidi bare aabboonne bare daayuu 300 biraa akki baada go'etti de'iino go. Nekka baaniishsha? Newukka lo"o lo"o qumaa ma, lo"iyaabaa be'a, baadde qassi maakinan gelabaa. Inttebaa qoppeddinne lo"anawaa giite, iitanawaa giite. Waani lo"enne? Ha na'ay barenttu soo asaa patsobaa ta new odabeykkita? Hawaa mela zino qabaliyaa asay maari baynna ogiyan ittisaappe harasaa buussaa ubba asay bare heeran heeran te'ettana koshshee. So asay bare naanaa loytti naaganawu koshshee giya odiidi bibeenne sisibeykkite? Hewe yaatin ne aabboo ne daayuu kiittosaa booppa yaageedee? Erennawaa giddo geloppa. Ishi oonanne boota. Ogiyan itti na'aa demmanne ta biyaasaa boytte ga akkanne baashikki haccu urgetsay. Tawu ittiyewu beettiyaawe ta asaa soo baani kiitettoode kiitey ta bolla wolqqaye ta qumaa phuluqaa xeellishin asay mi zaari taana miziyaawe bare naanaappe tawu dummayi immiyaawe ubbay tawu haanana beetti. Dendda, dendda kichcha ta sintsaappe. In ukitsawukka attaadda. Hacciraashu nawu mittaa xaphuwaamu. Hawu oshishuwaa maani. Yaatooppe taani ha"ikka baana. Intte taana un"i yeddoona dogoppite. Taani boonni ta wolqqaappe bolla kiitaa immooppe wooto. Qumaa miiddi taana xeelissooppe wooto. Gisuwaa bare naanaappe dummayi gisissooppe taana yashshanne? Qumay taana naanay miishshin mal"inttosh. Asaa naanay lo"uwaa mayoode tawu mayo wuriishin. Hawe ubbay yaatintto hintte lo"a giite? Lo"a wode hintte goowaada hananne. Ha"i haqa simmabu, haqa eriyaasabu, oonannabu. Hawu cuggeera, sisa, taana na ta biyaasaa boytte. Haqee ne biyaasay? Taana nu soo de'uunne gaxariinne iiteeda katamay de'iyaasaa baana gabay. Yollay, bay jarkkaane tookiki. Ne daayuu ne aabbootakka beenna. Ta daayanne ta aabbu ba tookka kiitetta biraa akka giinabay. Wonikka ha gade asay ittuwaa be'ooppe bareekka hananabaa gi amon de'ana gi. Hanaa beeddinoanta. Naawu kawuu beti beedda naanaa ubbaa unttu soo soo zaari yeddiiddi qanxxo timirttiyawu dabttare shammiya biraa gi immibeenne. Son de'iyaa kes kes biite gi immiidde. Hewekka nu soo asawu woggabaa gidina ba giinabay. New dosooppenne ba, uqooppenne basha taana Xoossi bessowaa be'ana. Afuyaa makinay kaxxanaa bandeesh. Laa golle naato saro. Ha golle? Saro. Laa saro de'iite lo"e? Lo"a Xoossantto galataa. Uttide? Geli uttikkite pudaadde. Coo karattina aadhdhaade saro geennan woota aadhdhooga gelaaddi uttikke baana. Laa kiittine eqo erinaanaada pengge eqqosaan waanite laa hay. Baana tuma baana. Aynne baawa baana gayte ta aynne baawa. Ha soo na'ay haqa bibeettenne. Naanaawaa hinttew ayaa odiite? Wodiyaa naanay deriyan de'anawaa koyye. Sooni mixana geenna, buuccana geenna shin. Demmaawusoo keraa tookkana baana gi kesi aadhdhi akkii biina. Beykkitee tamaa xiifaa sugiyawaana dhayi utteetto. Hach! Laa waanite? Ha duude na'ay kaaraappe kesi biina c'o"u gi uttediteye? Xoossoo taana wodha. Habe ayba kaari? Xoossoo taana wodha. Habe ayba kaari? Pokko erekkite? Haqa beedda gi utteedite. Laa itti itti kaarawu imetteedda ganjjiyaappe ta Xoossa magana. Afuyaa makinay kaxxanaa bandeesh. Hawu haqee ne biyaasay? Wora! Ta goday ittee taana wochchoppi kiittee. Oonanna biraa oyqqaadi? Wora! Tawu biraykka baawattee. Gameetee ta goday ittee taana wochchoppi kiittee. Tawu biraykka baawattee. Biray baynttawaa qabay. Woriyawu! Taana ta daaya bare michchetukko kiittinabay. Ishi ishi. Ta kataman wodhdhay. Woriyawu! Hawe katamaa danne? Hawe ha ceecay. Ishi ishi. Wuy hawe ay hawaappe hagawaa geloo. Ha"i hanninkko atti uttaashana eriya asay yaana gakkanawu. Tawu eriya asay tuudhananoy. Ushshe hekko kushekko doshin. Waano waano waano. Hawo neeni nu gade na'aa gidikkii? Neeni nu heeraa taraafodaa na'aa gidikkii? Hawaa ayaw yaaddi? Neena mittaa xaphuwan ay hiiqeeredday ayee? Taani katamaa be'ana ga yaaddishin taana koshay issina gisaaddi. Ayii, akkoppo, akkoppo, akkoppo. Yelo, yawa ne sheeshshi, ne sheeshshi. Naawa koshayo, naawa koshayo. Hanninka afaade ane daabbuwa shammaade ma. Ishi ishi. Abotaanu, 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 abotaanu. Abo wode nu soo asay wodhdhoppene biikka gaane haya shaat gidoyta. Ta'i hawon hayya shanto taana kafunne kanaynne maanawa. Abuta daayi uluwappe yelettenna atta diidawe. Qamma meegu gallassi away wodhiyay taana. Koshay saamo pelliyay taana. Ha'i ha qawaasi makiita koyaneta. Hawe ha'i kuway ooso kaway kessa. Intaanakka bi'iyani. Aniyo! Aniyo! Aku ani kisaniyo? Aniyo! Abe, abe, abe. Asi sone kita kiitettane koyay? Ee, kiitettana. Ay, ay, kiitere? Taani nu sooni mithaakka mixay, haathaakka tikkay, miyaakka heemma eray, haray bunaakka penttissa eray. Nu mataniya hiwe milooso ba. Haatsi kawish gulgideni de. Nuuni harisappe hiwa gidenna. Mitsika nuuni mixenna. Elektirika mixade diyese. Hewaani kateteso. Ne geedi kita nu matini baawa. Wode inte immowa haqawaani kiitettikkita? Iti gallasani xeeti maya meecinite na? Hee'e meecana, mayuwa meecaminna erikke shinka. Yatiyoppe gilida kiitettana giyagu, okay? Abo taanu tawu nu son tamayetta meecettu kushiyan aawaada meeca betso. Hawe ha'i 100 mayuwa gallassan gallassan meeca gee. Wonta 200 gaana. Etiya, hawe, what meeti diya hawa? Qeshina meecaati, yaati kiitettaati quma. Nu soni maadida, diini di, hawa diyo, barenti sona, ini kiitettana pagediya, kesi di, kes, kes, katama wace shani. Itiba, irenna, hawani karibi kesiya didi, ha ito, na ikidi igi soni anudi uttida. Hawe, niyo kere inti soppe, wati kesa yadi, nyabuni daya baye. Ta daakka ta aabbukka de'ino shin taana bira demma akkaage kiitteedde. Gedi kes baade niyo, kiti mala hara kiite koyada kiitetta, okay? Ta ishaa qabo harasa. Ushshe. Ano, ano, ano. Hello. Hello, sisettenne? Oone? Oone hinte? Aya gite? Ta na'ay? Oone ta na'ay? Waaneedde? Waanuwa qay? Tanggi tawe? Harggetteedde hayqqeedde? Taw tumu odite, waaneedde odite taw? Banjjaynne? Hanne banjjaynne? Ini na'ay waaneeddeeshsha qassi? Silkkii taw dawaletteedda. Sa'aa maxishin kiwuwaawe laaletteegawu mishiratta. Iinippe haraa demmi ahanabaa giina, haappe haraa kesissanaani? Xoossoo new magana. Ha''i haqa baanee? Sa'ay na'ay shemppuwa akkoten. Gamma na'ay ha''i haqa gakkeeddentto erikku shin birawu yeekkawu. Biraanna billi gane. Ha''i haqa simma boo. Waanooshsha qay haqa booshsha. Gidenna haqa boo. Tawu iddiri shaluwa tal''anaweeshsha haqa booshsha. Bay jarkkaaniya tookkikki yollay. Laa itti itti kaarawu imetteedda ganjjiyaappe ta Xoossa magana. Kaaray kammennabay.